المصنف إن جميع المغرب الإنسان في الله عليه وسلم يا الله سمع الله أدري جميع خلق أنبياء ومسلمين بسم الله جمال إذا مكان السنة تسعى في الجبال نسلم إلى أرواح يا أولي ولم بالقرية ثم إلى أرواح المعرفين وسلم إلى أرواحهم وعلى الكتاب ثم إلى أرواح جماع الشيء نشم الشيء وسلم إلى أرواح الشيء حمد وشهد إلى أبا عبد الرحمن وعبد المدفر bagi haji Memang Jubar bagi haji Ma'ruf Jubar bagi haji Hajjul Ma'ruf haji Nafa Abdul Haji Masyid bagi haji Masjid Abdullah Walau Jabal Kubur Minal Minal Nasul Nasuman Sunari Abi Dalam Masjid Abi Lahul Fatiha A'udhu Billahi Minash Shaitanir Rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اغفر لي ولوالدينا آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري والعقدة من لساني يفقهوا قولي قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. الحديث السابع عشر hadis yang kaping 17 An Abi Umamah iku diriwayatake saking Abi Umamah Al-Bahili radhiyallahu taala an Abu riwayat anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ketika sahabat Rasulullah memberikan idza maridha inda malaikani lara al-abdu kaula al-mu'minu kang mukmin amaru pangko perintah Allah subhanahu taala alur Allah wa ta'ala perintah malaikat yang para malaikat an uktubu tegese nyateti sira kabeh li abdi keduwe kula ingsun ahsanama ing luwih baguse perkara kana kang ana sapa abdi ku yak melu nglakoni sapa abdi fi sya'din dalam waktu warasan warailan waktu kajembaran. Hadis yang ke-17 diriwayatkan saya dari Abi Umamah Al-Bahili radhiyallahu an bahwa Rasulullah SAW bersabda, ketika ada orang mukmin sakit, maka Allah Ta'ala memerintahkan sebuah malaikat untuk mencatat semua amal yang paling bagus, amal yang paling bagus dikerjakan ketika waktu sehat. Jadi ketika ada orang mukmin sakit kan tidak bisa mengerjakan amal kebaikan. Sing asale bengi tangi ya gak kuat tangi. Tapi gak apa-apa, sebab apa? Allah Ta'ala memerintahkan malaikat untuk mencatat amal paling bagus yang dikerjakan ketika masih sehat. Wa yukhbirna dalam siji hadis kang weneh. Dalam hadis kang weneh idza maridha dalam nalikane loro sapa abdu kal mukmin wal amatulan amat al munatu kang mukminah ba'atha ngutus Allah subhanahu wa ta'ala halimul Allah ilai marang abdul mukmin dan babat minal malaikat kibal marodi krono arai loro kibal marodi ing dalem arahe loro. Baik mula perintah Allah subhanahu Allah
ahadum ing sajine malaikat diperintah ayak khuda ing arep yen to njupuk sapa ahad kuwatu ing kekuatane abdun fa khudun njupuk sapa ahad ing kuwah bi amrillah ta'ala kan perintah Allah taala fayat ufu mongko nuli apes nuli lemah sapa abdun wa ulam perintah sapa Allah asane makan kaping pindho ayak khuda ele untung alap sapa asani ladzat tami ing enake mangan min fami sangka cangkeme amdun wa ulam perintah sapa Allah asani saen malaikat kaping 3 ayak udar untung alap sapa sanis nur waji ing cahayane raine amdun fa yakun mongko sapa amdun musfarul waji iku pucet raine wa perintah sapa Allah Ar-Rabbi amalkan kang ping 4 ayat hundat tentang alp sapa Rabbi jami'al dzunubi ing sakabehane pira-pira dosane amdun fa yakun mongko sapa amdun dhahiran iku bersih iku suci ana dzunubi sing pira-pira dosa. Di dalam hadis lain riwayat lain diceritakan ketika ada orang mukmin yang sakit, baik itu perempuan maupun laki-laki, maka Allah Ta'ala mengutus 4 malaikat. Yang satu diutus oleh Allah untuk mengambil kekuatannya, maka orang yang sakit tidak punya kekuatan, lemes, kadang-kadang tangi ya gak kuat. Sebab apa? Kekuatannya diambil oleh Allah. Kemudian Allah Ta'ala mengutus malaikat yang kedua untuk mengambil nafsu makannya. Jadi yang banyak orang yang sakit itu tidak punya nafsu makan, ditawani sate jong, gedek, piye buah-buahan, gedek, tiwul, ngerti dia? Apa meneh ra doyan? Apa? Jaluke apa? Bubur jagung malah. Sebab apa? Nafsu makannya diambil. Tapi kalau ada orang sakit tapi kok malah mangane games, lha iku malah lorone iku perlu dipertanyakan. Wong biasane wong lara gak doyan manuk malah mangan wae. Yang ketiga, Allah Ta'ala mengutus malaikat untuk mengambil cahaya dari wajahnya. Maka ketika orang itu sakit, maka pucat wajahnya pucat. Wong aura raine sinar rai diambil. Yo, pucat. Lemes, pucat. Dan yang keempat, Allah Ta'ala mengutus malaikat untuk mengambil semua dosanya. Jadi orang yang sakit itu bersih dari dosa. Wa fa idza rada mongko temen kene ngersakno sapa Allah ayyashfiya ing arep yen to marasake sapa Allah ing amdun ya perintah sapa Allah Ta'ala al malaka ya ing malaikat alladzi kang akhoda kang jebok sapa malak kuat ing kekuatane amdun bi ayat fa arab kelan arep ento balekna sapa malak ha ing kuwah ilai maramdun wa ulam perintah sapa Allah al malak yang malaikat alladzi kang akhoda kang alep sapa malak lada tatami ing enake mangan enak sumakane biayat fa kelan arep ento balekna sapa malak ha ing ladzat ilai maramdun wa ulam perintah sapa Allah al malak yang malaikat alladzi kang ahoda kang alap sapa malaikat nura waji ing cahyane raine abdun bet wa kelawan arep ento balekna sapa malak hu ing nur ya ilai maramdun wala ulan ora perintah sapa Allah al malak yang malaikat alladzi kang ahoda kang njupuk sapa malak dunuba ing ora dosane abdun ayat arep ento balekna sapa malak ha ing dunub ilai maramdun
ketika Allah Ta'ala menghendaki orang itu sembuh, maka Allah Ta'ala mengutus malaikat yang diutus untuk mengambil kekuatannya, diperintahkan oleh Allah untuk mengembalikan kekuatannya. Maka secara pelan-pelan, sedikit-sedikit punya kekuatan. Saya gak ngertangi kuat tangi. Saya gak kuat melaku, kuat melaku. Sebab apa? Kekuatannya dikembalikan. Kemudian malaikat yang diutus oleh Allah untuk mengambil nafsu makannya diperintahkan oleh Allah untuk mengembalikan nafsu makannya. Maka sedikit-sedikit nafsu makannya kembali. Bahkan ketika sembuh, orang yang sakit akan marui. Ngerti marui? Mangan noy. Yo. Soalnya asal gaden mangan dadi mangan. Dan yang ketiga, malaikat yang diutus oleh Allah untuk mengambil cahaya wajahnya diperintahkan untuk mengembalikan. Maka orang yang sembuh dari sakitnya akan kelihatan cerah lagi wajahnya. Tapi malaikat yang diperintahkan oleh Allah untuk mengambil dosanya tidak diperintahkan untuk mengembalikan. Terus malaikat ini bingung, faya kharuni junggal fa'al malaku malaikat lau ta'ala sajidan li sujud fayaqul mongko ngendika matur sapa malak, ya Rabbi duran kula kunna wonten kita arba'atam malaikin iku pira malaikat minal malaikat yang terus pira malaikat fi amrika ing dalem nindakake perintah panjenengan famarta nuli perintah panjenengan hum ing salasah ing telu biayu salimu gambar ento masrake sapa salasah maing perkara akhadhu kang alap sapa salasah minu saking abdun taifalima mongko krana apa lam takmur boten perintah panjenengan ing kula bi an adfa'a lan perintah mbekno kula ile marang abdun maing perkara akhadtu kang alap ingsun minadun sing dosa. Ketika ketiga malaikat yang diperintahkan Allah untuk mengambil kekuatannya disuruh untuk mengembalikan, malaikat yang diperintah Allah Ta'ala untuk mengambil nafsu makannya disuruh untuk mengembalikan, malaikat yang diperintah Allah untuk mengambil sinar wajahnya disuruh diperintahkan untuk mengembalikan. Tapi malaikat yang diperintah Allah untuk mengambil dosanya tidak disuruh untuk mengembalikan, sehingga malaikat tersebut sujud pada Allah dan matur pada Allah, ya Rabbi, wahai Tuhanku, kita berempat, malaikat kita berempat, engkau suruh untuk mengambil dari hambamu yang sakit, mengambil kekuatan, dosa, dan malaikat dan ketiga malaikat engkau perintahkan untuk mengembalikannya, mengembalikan apa yang telah mereka ambil. Tapi mengapa engkau tidak memerintahkan aku untuk mengembalikan apa yang telah aku ambil? Rupanya itu dosa. Faqul mongko ngendika sapa Rabbu pangeran jalla jalaluhu, layah sunu ora bagus mingkaromi saking luman ingsun sing mulya ingsun an amura apa arep ento perintah ingsun ka ing sira antaruda arep ento perintah sira dunuba ing dosane abdun ba'dama abad ento sawise oleh mayahake apa nafsu awak dhewe abdun lumarati dalem loro. Jawabane Allah, tidak bagus bagi kemuliaanku an amroka jika aku memerintahkanmu untuk mengembalikan dosa-dosa yang telah engkau ambil ba'dama abad nafsuhu, setelah dia merasa payah sebab sakitnya, merasa berat sebab sakitnya, jadi gak pantes serono nak tak balekno dosane sebab
dia telah merasakan beratnya sakit. Faqul mongko matur soal malaikat malaikat ya Rabbi demeran kula ayasyen intine suwiji-wiji asnawa gawe kula biaklan dunub. Malaikate matur, "Lah sekarang apa yang harus aku lakukan dengan dosa yang telah aku ambil Gusti?" Terus dosa sing kula ambil, kula pendet terus kula napake. Bae kula mongko ngendika sapa Arabu lau marang malak sapa pangeran azza wa jalla, "Idza budala sira watroh lan buang sira ing dunub fil bari dalam segara." Sekarang pergi engkau dan buanglah dosa yang telah engkau ambil, buang di laut. Bae ta mongko budal sama malaikat wa tarahulan buang semalak ing duna fil parin segara wa yahlukun dadekno sapa Allah mintil ka dosa tidak ada tim saning bajul fil parin segara. Dadi bajul ning segara iku dosane wong sing lara sing dijupuk malaikat, kemudian ketika dia itu sembuh dosanya tidak dikembalikan tapi dibuang di laut menjadi bajul. Jadi bajul. Ngerti bajul? Hah? Bajul. Kayak boyo ya. Bulawir ta'ala lamun budalan sapa Abdul Arad mal akhirat yahruju metu sapa Abdul natun donya tahiran ali suci menantu saya dosa. Tapi ketika dia itu meninggal, maka dia meninggal keluar dari dunia, artinya meninggal dunia dalam keadaan bersih dari dosa. Iku nak wong mati ini sebab loro. Tapi dengan catatan jika dia orang mukmin, mulai dikai Abdul Mukminu. Wa kama qala kalian ngendika sapa kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khuma utai panas, khuma yaumin utai panas sedina, wa dan sungi kafaratu sanatin iku iso nglebur dosa setahun. Yo, ngono kok do sambat. Jadi meriang sehari semalam bisa nglebur dosa satu tahun. Khuma yaumin walatin kafaratu sanatin. Iku dawuhe Nabi. Pokoke diceritake apa nusane kelakuan kana ana fi bani Israil sapa rajul lanang fasikun kang fasik, fajir kang lanjut, wakal ana sapa rajul layam tani ora nglereni sapa rajul minal fasik saking fasike wahlu baladi utawi penduduk negarane rajul ajazu iku apes sapa ahlu balad an rodi saking nolak rajul an saking fasike rajul wa taturan DP sapa ahlu balad ila Allah taala fa mong paring wahyu sapa Allah taala ila Musa Nabi Musa alaihi salam inna fi bani Israila setune iku dalam bani Israil syaban ana pemuda fasion kang fasik fa ahrij mau ngetokno sira hu ing sab mim baladim saking negarane ahlu balad hatta la taqu sehingga ora tumiba ana rupa gene alim mantas ahlu balad. Diceritakan pada zaman Bani Israel ada seorang laki-laki yang fasik dan lacut, dan dia tidak mau berhenti dari kefasikannya. Dan penduduk desa, penduduk daerah rajul mau tidak bisa menghentikan kefasikannya, sehingga mereka ahlu balad DP pada Allah, minta pada Allah. Fakhallahu ila Musa, kemudian Allah Ta'ala memberi wahyu pada Nabi Musa, hei Musa, sesungguhnya
di Bani Israel ada seorang pemuda yang fasik, maka usirlah dia dari daerahnya sehingga tidak akan terjadi latakuan naru, tidak menimpa penduduk daerahnya andap berupa api. Jadi zaman itu nak ono wong maksiat gak gelem leren terus ono geni. Fajar mongko teko sapa Musa alaihi salam, fakhraja mongko ngusir ngetokno sapa Nabi Musa hu ing sab wa dawalan budal sapa sab ila qaryatin marang si desa minal qura kanthi pira-pira desa. Nabi Musa datang dan mengusir pemuda tadi, dan pemuda tadi pergi ke suatu daerah. Fa perintah hu ing Nabi Musa sapa Allah ayo dijayem to ngertokno sapa Nabi Musa hu ing sab mintika kerja mengkono-kono desa. Farja ngetokno hu ing sab sapa Musa Nabi Musa alaihi salam min korkan saing kono-kono desa. Farja metu sapa pemuda ila mafazatin marang alas wa ila maudhi'in lan marang tempat lesangkang ora ono fi tundal maudhi' khalqun apa makhluk wala tanan ora manuk wala khusunan ora satu galak. Ketika pergi pindah ke suatu desa, Allah Ta'ala juga merintahkan pada Nabi Musa agar mengusir sab tadi. Pindah ning desa kono diusir, pindah nih desa neh diusir neh, sehingga pemuda tadi pergi ke hutan, ke tempat yang tidak ada penghuninya, tidak ada makhluk sama sekali, tidak ada burung, tidak ada binatang buas. Famaridoni loro sapa dalika sapa mengkono pemuda fitil kal mafazatin dalam mengkono alas walasalna raono indo itu dalam sandinge sab muinun sapa kang nulungi yuinu kang nulungi sapa inu ing sab fawaka mongko njungkel sapa lan tiba nuli tiba sab alatul pengen tase lemah sakit dan tidak ada yang menolong wong di hutan sehingga jatuh di tanah. Walau ngendika sapa lan ngucap sapa pemuda fi maradi ing dalam tingkah lorone syab ya rabbi tumeran kula lokat lamun ana walidati sapa ibu kula indarose kudu ing dalem sandinge sirah kula la rahimat mongko yekti welas sapa ibu kula ning kula wala bakat yen nangis sapa ibu kula ala madlati ing atase ina kula walau kal ana sapa walidi bapak kula hadiran wong kang hadir inti dalam sanding kula la'anani mongko yekti nulungi sapa walid ning ingsun wa qasal ngedusi sapa walid ning kula wa kafan lan ngules sapa walid ning kula walau kal lamun ana sapa jajati bojoku wadon kula inti dalam sanding ing kula la bakat mongko yekti nangis sapa jajati ala firaqi ing atase pisah ing kula walau kal lamun ana auladi sapa pinten-pinten anak kula inti utawa dalam la bako moyo tinangi sapa oladi khalfa janazati ing dalem mburine jenazah kula wa yaqulan padha ngucap sapa oladi Allahumma fir liwalidina Allahumma Allah infir mugi ngapura panjenengan liwalidina marang tiang sepuh kula al-gharibi kang ngumbara al-dhafi kang abes al-asi kang maksiat al-wasi kang fasik al-matruhi kang den buang min baldatin saking siji negara ila baldatin marang negara kang weneh wa min baldatin lan saking siji negara ila qalten marang desa wa min quratin saking siji desa ila mafajitin marang alas yahruju metu sapa walidina minadun sangkon donya ila akhirati marang akhirat aisan hale pegot putus mingkulil asyai saking sakabehane perkara illa mi rahmatillahi kejaba sangi rahmati Allah Ta'ala. Yaqulu ngucap sapa syab ketika dia dibuang diasingkan dibuang dan dia diusir dari satu desa menuju desa yang lain sehingga dia menuju ke hutan menuju tempat yang tidak ada penghuninya sama sekali tidak ada makhluk tidak ada burung
tidak ada binatang buas, kemudian dia sakit di tengah hutan dan tidak ada yang menolongnya sehingga dia jatuh di tanah. Di dalam sakitnya dia berkata, munajat pada Allah, berkata, ya Rabbi, seandainya ada ibuku di dekat kepalaku, maka ibuku akan menyayangiku dan menangisi atas kehinaan yang menimpaku. Seandainya ayahku ada di dekatku, niscaya beliau akan menolongku dan akan memandikanku, mengafaniku. Seandainya istriku ada di dekatku, niscaya dia akan menangis ala firoki karena aku tinggalkan. Seandainya anak-anakku ada di dekatku, mereka akan menangis di belakang jenazahku dan mereka akan berkata, akan berdoa, Allahumma li walidina, ya Allah ampunilah ayahku, orang tuaku yang mengembara dan yang lemah, ahli maksiat dan fasik, dan yang terusir dari satu negara ke negara yang lain, dari satu desa ke desa yang lain, sehingga menuju hutan dan keluar dari dunia menuju akhirat tidak membawa apa-apa, putus dari semua perkara kecuali dari rahmatnya Allah. Nak ke rahmatnya Allah Ta'ala ora putus. Jadi dia saya mengharap rahmatnya Allah. Jadi meskipun fasik fajir, tapi dia tidak putus asa dari rahmatnya Allah. Ya kulo matur ngucap sapa sab Allahumma do Allah ing kotok talamun megot panjenengan ing kula an walidati sang ibu kula wa waladi lan anak-anak kula wa jajatan bojo kula fala taqta mongkol ampun megot panjenengan ing kula an rahmat kang sang rahmat panjenengan wa raqtal ngobong panjenengan qalbi ing ati kula bi firaqihim kelawan misah walidah aulad zaujah falatuhrikni mongko ampun ngobong panjenengan ing kula binarika kelawan geni panjenengan lihat maksiati krana are maksiat kula. Lho munajate apike ngono. Ya Allah, jika engkau telah memisahkanku dari ibuku, dari anak-anakku, dari istriku, maka janganlah engkau memisahku dari rahmat engkau. Dan jika engkau telah membakar hatiku sebab memisahkanku dari ibu, anak dan istri, maka janganlah engkau janganlah engkau membakarku dengan api nerakamu. Oh, iki munajate. Lihat maksiati sebab maksiatku. Farsal mengutus sebab Allah Ta'ala ngutus ilai marang sab khawro'a ing widodari ala sifat umi ing atase sifat ibu esab. Oh, sebab munajat yang begitu bagus sehingga Allah Ta'ala mengutus bidadari ya yang menyerupai ibunya. Wa khawro'alan widodari ala sifat jadi ing atase sifat bojone sab bakul man proporo bocah-bocah nom ala sifat oladi ing atase sifat pro anak esab warsa ngutus sapa Allah makan malaikat ala sifati abi ing atase sifate bapak esab fajalasun lungguh sapa kabeh indo dalam sanding esab fabokom kon nangis kabeh nangis ala sapa pemuda kanem koyo sedene esab kanahum koyo setune kabeh yo khawra terus gilman malaikat auladau iku beranak esab wajojatu lan bojo wadon esab wa ulan ibu esab wa bulan apa esab khaduru kang padha hadir kabeh ing dalam sanding esab fatoba mongko ngerasa nyaman kalbu apa atine esab. Setelah dia munajat munajat itu berbisik marang Allah Ta'ala, jadi kata-kata nabi kayak mengkono. Kemudian Allah Ta'ala mengutus bidadari yang menyerupai ibunya datang menghiburnya. Allah Ta'ala mengutus
bidadari menyerupai istrinya. Allah Ta'ala mengutus gilman, anak-anak muda yang menyerupai anak-anaknya. Allah Ta'ala mengutus malaikat yang menyerupai bapaknya, dan semuanya itu duduk di dekat pemuda tadi, menangisi pemuda tadi, seakan-akan mereka semua itu ibunya, istrinya, dan anak dan bapaknya. Fatoba qalbu, maka pemuda tadi merasanya nyaman, padahal yang alas, merasa nyaman karena semua orang yang dicintai hadir di dekatnya. Wala wa qalanan ngucap sebesar Allahumma da Allah la taqta'u ampun muga panjenengan ing kula min rahmatkan saking rahmat panjenengan inna asdal panjenengan ala kulli syai'in atas sampun suci qadirun niku kuwasa. Ya Allah, janganlah engkau memutuskan, janganlah engkau putuskan aku dari rahmatmu. Wa salan tumeka apa sab la rahmatillah ma rahmati wa ta'ala tahiran li suci mauran tur den sepura, dan dia meninggal keadaan bersih dan diampuni oleh Allah. Sebab munajati mau, meskipun dia dulunya adalah orang yang fasik dan lacut, tapi ketika dia mau meninggal dia tobat. Fauha mau paring wayu sallallahu ta'ala ila Musa Nabi Musa idda budala siroi Musa ila mafajati kadang barang alas kene wa maudi kadang tempat kene qad mata teman-teman mati fin dalam monde waliyun sapa kekasih min oli akan tusami robro kekasih ingsun fangsil monggo ngedusana sira hu ing wali wa kafin lan ngulesana sira ing wali wa salan nyurati sira aling atas wali. Kemudian Allah Ta'ala memberi wahyu pada Musa, ya Musa, pergilah kamu ke alas sana, tempat sana, di sana ada kekasihku yang meninggal dunia. Maka mandikan dan kafani lalu sholati. Padahal asale fasik, yang dulunya oleh Allah Ta'ala mengutus Nabi Musa agar mengusir dia, diusir dari satu negara ke negara lain, pindah dari satu desa ke desa yang lain, sehingga pergi ke hutan. Falamma hadar muqaddarun nalikane teka Nabi Musa alaihi salam dalikal maut yang mengkono tempat faramu kuning alaihi Musa sampai ing pemuda lagi kang kanang ana sapa sab akhraja iku ngetokno sapa Nabi Musa ing sab mel baldati saking negara melakukan saking desa biamri ta'ala perintah Allah Ta'ala waraning ali sapa Nabi Musa al-khurul aini ing widodari kang lorok-lorok mripate yapkula padha nangis sapa khurul ain ali ngatasé sab. Ketika Nabi Musa hadir datang dan melihat, loh jebule iki cah nom sing tak usir biyen atas perintah Allah, malah sekarang di dekatnya ada bidadari yang menangis. Kaget Nabi Musa. Ya Rabbi, faqala nuli ngendikan Nabi Musa, matur Nabi Musa alaihi salam, ya Rabbi doberan kula amma huwa. Ana ta ora ana utawi mayit dalika syabu kono pemuda alfas kang fasik aladikang ahros tukang ngetono ingsun ing sab ngal baldati saking negara bi Amerika kelan perintah panjenengan. Ketika Nabi Musa melihat ternyata dia adalah seorang pemuda yang pernah diusir atas perintah Allah, Nabi Musa matur pada Allah, ya Rabbi, bukankah dia adalah pemuda yang dulu aku usir atas perintahmu? Qala maka jawab sallallahu ta'ala na'am ya Musa walakin temen ingsun rahim tu iku mulase ingsun ing sab wa tajatulan ngepuro ingsun anu sanging sab bi anini klan sebab ngerintai sab fi maradi ing dalem larane sab
wa bi furaqil sebab pisah hisab an watoni saking tanah air hisab wa an walidina saya wong tua loro hisab waladan saking anak-anak hisab wa jazan bojo hisab wa arsatan mutus ingsun ila marang sab khawra ing pira-pira widodari ala sifati walidati ing atase sifati ibu hisab wa malakane malaikat ala sifati abi ing atase sifati bapak hisab rahmatan kana welas lahu marang hisab ala matlati ing atase inan hisab fi gurbatin dalam ngumbaran hisab fa idza mata anda mengkodalikane mati sapa algon wong kang ngumbara yapke mengko nangis ali ing atase gorib alu samai opo sapa penduduk langit walaupun penduduk bumi rahmatan kana welas ali ing atase gorib fa kaifala arhamu mau hal kaya apa ora welas ingsun ing sab ana utai ingsun arhamur rahimna igol welas-welase wong kang padha welas. Oh. Ketika Nabi Musa tanya pada Allah, ya Rob, bukankah dia seorang pemuda yang dulu pernah aku usir, aku keluarkan dari satu desa menuju desa yang lain atas perintahmu? Allah menjawab, ya benar ya Musa, tetapi aku telah memberi rahmat dan aku telah mengampuni dosa-dosanya sebab ngerinteh itu apa bahasane? Ya merintih ya ngerinteh ya. Sebab sambate ya ngerinteh di waktu dia sakit ya. Dan sebab pisahnya dia dengan orang tuanya, dengan istrinya, dengan anak-anaknya, dan sebab dia meninggalkan tanah kelahirannya. Oh. Sehingga dosa-dosanya diampuni oleh Allah. Al-hadis al-thamin asra kang kaping 18 an Nabi Abbas radhiyallahu Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhuma apa riwayat anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kala ngendika Rasulullah emendikan halan entum ana ta nguruh sira kabeh man utai sapa ajabul haqi iku luwih gawoknone makhluk. Apakah kalian tahu makhluk yang paling mengherankan imanan apa imani yang paling mengherankan imannya? Fakul mengkono jawab para sahabat imanul malaikati uta imani para malaikat ya Rasulullah dosane Allah. Fakul ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa kaifa la tu'minu kan hale kaya apa la tu'minu ora iman sapa para malaikat wa hum para malaikat yu'anuna iku padha yu'ayinuna iku padha ningali sapa malaikat al-mar'im perkara kalu padha matur sapa sahabat annabiyuna para nabi ya Rasulullah Allah faqala menjawab sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa kaifa hal kaya apa la yu'minu ra iman sapa nabi dan para nabi wa ruhu hal utawi malaikat Jibril yang julu para malaikat Jibril alim atase para nabi bil amri kan nggawa perintah minas samai saking langit. Kalau padha jawab para sahabat ashabuka nggih menika imane para sahabat panjenengan ya Rasulullah sallallahu Allah. Fakta mongko jawab sapa Rasulullah fakaifa wong ale kaya apa lain menora iman sapa ashabi para sahabat insun wa malati ashabi ya rona padha ningali sapa ashabi al mukjizat mukjizat min sing insun wanita insun amba uku nyeritani insun hum ing ashabi melakukan perkara ujakan tunur apa mak alian tas insun walakin ajabun nasi tapi utai luweh gawakno manusa iman imane kaum kaum ya junakan teka sapa kaum mimbatin terus sapa insun yuk minah lipot iman sapa kaum bikan insun walam iyaro lan harap dengar sapa kaum ni insun wa yusaddiqun padha benake sapa kaum ni ingsun fa oleh mengkono kaum wanu kira-kira dulur ingsun. Hadis yang ke-18 diriwayatkan dari sahabat Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda bertanya pada para sahabat apakah engkau tahu imannya siapa yang paling mengherankan
sing paling gawokno. Kemudian para sahabat menjawab, imannya para malaikat. Imannya malaikat ya Rasulullah. Faqala, kemudian Rasulullah bersabda, wa kaifa la tu'minu? Bagaimana imannya malaikat tidak sempurna, tidak membenarkan, sebab para malaikat menyaksikan langsung perintahnya Allah. Kemudian para sahabat menjawab, kalau begitu imannya para nabi ya Rasulullah. Rasulullah ngendika, wa kaifa ya'minu nabiyyun? Bagaimana para nabi imannya tidak mengherankan, sebab mereka Jibril turun pada para nabi membawa perintah dari Allah. Kalau begitu imannya para sahabat ya Rasulullah. Kayak Nabi ngendika, wa kaifa ya'minu? Bagaimana imannya sahabat tidak mengherankan, sebab para sahabat mereka orang yang langsung menyaksikan mukjizat. Wa ana ambium, dan saya telah memberitahu mereka dengan apa yang diturunkan kepada saya. Walakin a'jabun nas imanan, tetapi imannya orang yang paling mengherankan adalah kaum, yaitu mereka yang datang setelah aku, tidak pernah melihatku, orang menangnya aku, tapi dia percaya dengan aku, membenarkan apa yang aku bawa. Loh, iki sing imane wong sing mengherankan, sing gawokno, gak pernah kepethuk kanjeng Nabi tapi percaya karo kanjeng Nabi. Yo, iki dari Nabi wong sing imane paling gawokno. Bukan dia nyeritake apa ana yaman sedune siji dina minal amin sing pira-pira dina istamaat iku kumpul sapa al-kufar wong kafir fi dari Abi Jalin dalem omah Abu Jahal idawala dumatan mulbu sapa rajul wong lanang yukul kan ucapake lau kedhe rajul tarikun sapa tarik asoy dalan kang basa soy dalan wakalan ngucap sapa tarik ma asyhalu alaina mau te apa saluku gampang apa maling kita qatla Muhammadin ing mateni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lawit tafaktum lamun sepakat sira kabeh ala qali ngantase pengucap ingsun. Kalau padha ngucap sapa kufar kaifa ya tarik hale kaya apa tarik kula njawab sapa tarik sapa dari kalau cuma lanang inna Muhammadan sallallahu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam istanada iku sendenan sapa Nabi Muhammad ila jidril Ka'bah marang tembok Ka'bah. Kalau dapat mengkelamun budalan sapa itu wong siji minasing kita waromalan nguncalno sapa rajul hajaran yang watu kabaran kang gedhe memfokil Ka'bah ing ndure Ka'bah ila kal mati sapa Muhammad min saati saking mangsane Muhammad. Faqamal ngadeg. Diceritakan di suatu hari orang kafir semuanya kumpul di rumahnya Abu Jahal. Ketika mereka baru berkumpul, datang seorang laki-laki yang namanya Tariq Asyadalani. Dan Tariq memberi masukan. Kalau kalian semua sepakat, ini ada cara untuk membunuh Nabi Muhammad. Cara yang paling jitu untuk membunuh Nabi Muhammad. Kemudian orang kafir bertanya, hei Tariq, gimana caranya? Tariq menjawab, saat ini Nabi Muhammad sedang sandaran di temboknya Ka'bah. Kalau ada salah satu dari kita yang pergi ke sana dan menjatuhkan batu dari atas Ka'bah, lahalaka, niscaya dia akan meninggal dunia langsung seketika. Fakoman ngadeg mimpenim sangking antarane kufar seprojul lanang yukul kan diucapkan aku tirojul siapun sapa Syihab wakal ngucap sapa Syihab lo adin tu lamun ngidini sal kabeh limarang ingsun la qatal tu yatim maten ingsun ing Muhammad fa adin wong ngidini sapa kufar lo marang Syihab fasaita munggah sapa Syihab faqal Ka'bah dan nure Ka'bah
Wa lan utam sertane Syihab hajarun ta watu kang gedhe. Farmang ngomong balang sapa Syihab hu ing Nabi Muhammad balangno ing sapa Syihab hu ing hajar dibalangno ila Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faraja nuli metu min jidaril Ka'bah sanging tembok Ka'bah hajarun apa watu. Faraja min jidaril Ka'bah nuli metu minjal Ka'bah disanging tembok Ka'bah hajarun apa watu. Wa khodalan ngalap apa? Ya ngalap. Dalikal hajar apa hajar sing metu kok tembok Ka'bah ngalap dalikal hajar mengko watu filawain dalam awang-awang hatta koma sehingga jumlah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memaudhi saking tempate Rasulullah wasatan ciblu ala juru watu ala ing atas bumi wa jalan glundung lan glundung lan ngelundungi apa al jidaru apa tembok ila maudhi marang tempate tempate jidar. Fasal ngodati apa jidar kama kono kaiku oleh tenu apa jidar. Wa syabun siap yang dudu ningali sapa siap ile marang la jidar. Wa taban gawak sapa siap minu saking jidar. Fanya temen sapa jidar kabeh sing Ka'bah. Wa jalan teko sapa jidar bani ati Rasulullah sallam ing dalem antare ngarsan Rasulullah sallam. Wa asal masuk Islam sapa Syihab. Wa asal bagus Islam apa Islame Syihab. Wasal masuk Islam sapa turun tarik eden halimane. Ketika Syihab orang yang meminta izin pada orang kafir untuk pergi membunuh Kanjeng Nabi Muhammad SAW di waktu Kanjeng Nabi sandaran ke temboknya Ka'bah, kemudian Syihab naik ke atas Ka'bah dan waroma melayangkan batu yang besar ngelundungno. Ketika watu digelundungno wadah rojal jidarul maudhi temboke ana watu sing metu kok tembok. Jadi ketika watu sing digawa Syihab wong kafir mau di uncalon ning Kanjeng Nabi iku ana watu sing metu kok tembok menghalangi. Yo, menghalangi. Lah tembok yo bolong. Mulai terus temboke mau wadal daru ila maudhi fasara kama kana. Bareng watu wis ciblok ning isor, temboke balik seperti semula. Syihab menyaksikan. Sehingga Kanjeng Nabi niki kaget, Kanjeng Nabi berdiri. Lah, ketika Syihab itu menyaksikan kejadian yang luar biasa. Watu tak antemno kok dihalangi watu sing metu kok tembok. Akhirnya Syihab masuk Islam. Wa hasuna islamuhu. Itu termasuk mukjizat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah Tariq yang mempunyai usulan, mempunyai ide juga masuk Islam. Bakal ana sapa sibun Syihab paman wong mau kata teman Syihab asal pada masalah Islam sapa Syihab lan mamaahu
ba'da ma ra'an sawise oleh weruh sapa siap lan ma'ahu hadhil mukjizat ing kelah pira-pira mukjizat. Setelah Syihab dan teman-temannya melihat kejadian melihat mukjizatnya kanjeng Nabi, mereka semuanya masuk Islam. Wal imanu ta iman bi Muhammadin kelawan kene Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada zaman min afdhal maratibi iku sangi pira-pira utamane pira-pira tingkatan li anum kono setune ahli zaman sabatu iku padha netepi sapa ahli zaman aliman iman wasman Islam andhuril ghaibi saking tingkah dohril ghaib. Jadi artine pertelane barang sing gaib bighairi musyahadati kelawan tanpa ningali ing kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa mukjizatan pira-pira mukjizat kanjeng Nabi. Alhasil kalau para sahabat seperti Syihab dan teman-temannya mereka masuk Islam sebab mereka menyaksikan mukjizat kanjeng Nabi. Nah, sedangkan orang akhir zaman, orang-orang setelah kanjeng Nabi yang tidak menyaksikan kanjeng Nabi, tidak pernah bertemu kanjeng Nabi, tidak melihat kanjeng Nabi, tidak pernah menyaksikan mukjizat kanjeng Nabi, tapi iman lagi termasuk afdhalul maratibi, luweh utama-utama tingkatane iman. Al hadis utasi asaro hadis kang kaping 19 an Ali bin sahabat Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah kala itu sahabat mengendikan bagaimana nanu dalam rane dalam siji waktu nanu ta kita ma Rasulullah kuntum sunne Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi awal Islam dalam kawasan Islam id warada dumadan tumeka ing atas kita sapa rajul wong lanang ala naqatin ing atase unta waqad athon teman-teman nglabeti asairu apa lumaku fihi ing dalem rajul wa filan ing dalem naqah wa filan bertilo aling atase rajul ana usafari apa kangelane lunga fa waqafa nuli mandek sapa rajul aling atase kita faqala ling ngucap sapa rajul ayyukum utawi dene sira kabeh Muhammadun iku Muhammad fa umaina monggo awe isyarah kita ila Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam faqala ling hadis yang ke-19 diriwayatkan saya sahabat Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah. Di suatu hari kami para sahabat sedang bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika fi awal Islam. Ketika kami baru bersama dengan Rasulullah, datang seorang laki-laki dengan naik onta. Kalau dilihat dari bekasnya, perjalanannya aja jauh. Didelok labete iki adoh perjalanane. Kemudian dia berhenti di antara kami dan dia bertanya, ayyukum Muhammadun, mana yang namanya Muhammad? Kemudian kami memberi isyarah, itu Nabi Muhammad. Faqala li matur sapa rajul, ya Muhammad atu'ridu ana ta mentoke sira ayat ingsun ma ing perkara amr kang perintah ka ing sira biklan mas ora buka pengen ira au a'radu atau mentokno ingsun au a'ridu atau mentake ingsun alikan sira ma ing perkara amr kang perintah ing ingsun biklan ma sunami apa brolo ingsun. Kemudian dia bertanya, Muhammad, apakah engkau yang memperlihatkan kepada saya apa yang telah diperintahkan Tuhanmu kepadamu, atau aku yang akan memperlihatkan kepadamu apa yang diperintahkan oleh berhalaku? Jarene rajul iki. Faqala nuli ngendika marang rajul subhanahu Muhammad sallallahu alaihi wasallam bal biru balik aweh kabar ingsun ka ing sira
bimakan perkara amro kang perintah ingsun biklan ma sapa ro pengeran ingsun kala njawab sapa kala ngendika sapa sahabat Ali fa'arada komentar akeh ali nganti rajul Nabi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam faqala nuli ngendika sapa kanjeng Nabi buniyatan jenengake apa Islam ala khamsin ing atase 5 Islam itu didirikan dengan 5 perkara ma'a syara'iti ing dalem sane pira-pira syarate Islam qala matur sapa rajul ya Muhammad ana utai ingsun iku Gusan bin Malik al-Amiri wakal ono lan duwe kita sunamun apa berhala nat bukang nyembelih ingsun nyembelih ingsun ing dalem sandinge sonam fi Rajab bulan Rajab ati rotina ing wedhus cilik kita wan takor bulan gawe keparik ingsun ilahi marang sonam bidab hina sebab nyembelih kita fa'ataron nyembelih indahu ing dalam sandinge sonam atirotan ing wedhus sapa rujul lanang minas ing gulan kita yukul diucapno lagi rajul sapa isamun isom falama rawa mongko nalikane ngangkat sapa isom to sapa rajul ya to tangane rajul minal adat sing wedhus sami akrung sapa rajul sotaning swara minjawi sonami saking jerone berhala ya isom jateng apa Islam wa batlan rusak alas napa pira-pira berhala wa hafizat lan kersa ati mapa pira-pira geteh wa usilat wa khufidat lan den teksa apa ati pira-pira geteh wa usilat lan den sambung al haramu pira-pira sana wa lan pertolo al haqiqatu apa sejatine agama wassalamu ta'ala keselamatan alaika ing sira fawarian bunga sapa isam lidake mengkono swara wa kharjan metu sapa isam yubiru paring habar isam nak ing kita sapa kanuli tumiba lene nuli tumiba lan marang kita khabaruka apa khabar panjenengan ya Rasulullah utusan Allah. Kemudian rajul tadi berkata pada Rasulullah SAW, Muhammad sebenarnya saya ini namanya Gusan bin Malik al-Amiri. Kami itu purnya berhala. Setiap bulan Rajab kami menyembelih kambing di dekat berhala untuk takarrub jarine. Lah, di suatu ketika ada orang namanya Isom sedang menyembelih kambing di dekat berhala. Ketika tangannya diangkat mau menyembelih kambing, dia mendengar suara dari dalamnya berhala. Krungu suara konjurane berhala. Ya Isom, wahai Isom, sudah datang agama Islam dan hancur semua berhala. Dan dijaga semua darah dan disambung semua kerabat sanak. Wa dhahrat al-haqiqatu, agama yang hakikat yang sejati sudah muncul. Wassalamu alaika, dan keselamatan semoga selalu menyertaimu. Hei Isom, iki Isom sing krungu. Kemudian Isom merasa gembira dan Isom cerita kepada kaumnya, kaumnya termasuk Gusan bin Malik. Wa ilaina barokah, dan telah sampai kepada kami cerita tentang engkau ya Rasulullah. Oh, jadi ini Gusan. Falamma qala maka dalem nalikane nemu apa waktu ba'da endem sawise propro dina atau moko nyembelih indo dalam sandingi sonam rajul sapa lanang yukalu den ucapno kete rajul tarik sapa tarik falamma waqa mongko dalem nalikane falamma rafa mongko dalem nalikane ngangkat sapa tarik ya to ing tangane tarik anil adrut sangge wedhus wa saban krungu sapa tarik sotan ing swara
minjofi saking jerone yo sonam ya tariku tarik bu isa den utus sapa nabi as-sadu kang bener wa jalan den tekake apa biwahyen apa wahyu natiken kang ngucap minal ajizi saking dat kang mulya Allah khaliqi dat kang nitahno makhluk farjane metu sapa tarik ya suhalim bengok tarik finas manusa bilakan mengkono bu isan nabiyu. Dan setelah beberapa hari ada seorang laki-laki nama Torik juga menyembelih kambing di dekat berhala. Ketika dia mengangkat tangannya mau menyembelih kambingnya, terdengar suara dari dalamnya berhala. Hei Torik, sudah diutus seorang nabi yang jujur dan dia datang membawa wahyu dari Allah dat yang mulia dan yang menciptakan semua makhluk. Kemudian Torik keluar menemui para kaumnya dengan menjerit bengok. Faqawiyat nuli kuat baru kabar cerita sirah indana yang dalam sanding kita ya Rasulullah. Dengan kejadian-kejadian seperti itu maka menjadi kuat cerita tentang engkau wahai Rasulullah. Fakunam kono kita bainal mukadzibi indal mantarane wong kang ngorohno wal musaddiq lan wong kang benerno. Dan di antara kami ada yang percaya dan ada yang tidak percaya. Wis biasa. Jadi di antara kaume wong ana sing percaya, ana sing gak percaya. Yo. Wala makanan dan semangsane tenemu mundu salah saten awit beberapa dina atartu nyembelih ingsun ana ya ingsun atrotan ing wedhus ila dalika salama mengkon-mengkon berhala falamma rafa'tu untuk nalikane ngangkat ingsun ya ing tangan ingsun min sing atira sampe tu krung ingsun suatane swara alian kang bander mencowi semene saing jerone berhala yaqulu ale ngucap apa saut bilasen kan lisan fasih ya gosan bin malik alamiri ja tekopol aku apa kebenaran nabiyan hal dadi nabi Syamian kang basa Syam bituhamata ing dalam tanah Tuhamah linasirihi iku kudu wong kang nulungi al-haq atau nulungi nabi asal keselamatan wali khadilan kudu wong kang ngasorake nabi ana damatu tawi getun hadian nabi kang nuduhno wadanan tikang ngajak ila yaumil qiyamah dina kiamat semartafanuli ilang apa sonam minal adi saking bumi wasaqatalan menuli mumbul apa sonam ana adi saking bumi wasaqatan ciblok apa sonam ala wajh ing atase apa wajahe sonam kola ngendika sapa ali fakabulun maca takbir sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa kabulan maca takbir sapa ashabi Rasulullah kanjeng Nabi maun mesatan kanjeng Nabi wa kala ngucap sapa gusan waqat kutu teman ngucap ingsun sahata abyatin ing tul robet minasin syair afat tak dinu mongko to paring idin panjenengan libar ingsun ya Rasulullah utusan Allah an unsi duar pento nembangake ingsun ndak ing telung siiran fadil ning idin sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ceritanya nggosan mau sampai 3 hari berturut-turut nyembelih wedhus di dekat berhala. Terus angger nyembelih wedhus ya ana swara kon jerone berhala kaya mengkono. Sehingga mereka nggosan masuk Islam. Terus kanjeng Nabi membaca takbir dan sahabat ikut membaca takbir. Terus Gusan minta izin agar dia mau membacakan atau mensyairkan 3 bait syair. Kemudian Rasulullah SAW memberi izin. Faqala Gusan wal alam bisawab.
wa ilal marji' muga-muga manfaat Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yafi ni'amaka fi mazidah. Ya Rabbana alhamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa sultanik. Subhanaka la nuhsi thana'an 'alaika anta kama asnata ala nafsik. Falakal hamdu hatta tarda wal hamdu darudita. Alhamdu ba'da ridha wa sallallahu sayyidina Muhammadin salatan tudul bi umuruna wa tusum bi yadis بأبداننا تسلخ بأخرنا بحوائجنا وترفع بدرجاتنا تسر بأموالنا تلامدنا وسمنا يتنفنا وتعطي بركة علينا على أولادنا على ذريتنا وعلى رسل صلى الله عليه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا واجعلنا خالدا لوجهك الكريم سلطانا ذو العارفين والرسل ونبينا عبد المرسلين إلى من المال من رحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا لا توحدنا إن نسينا أخطأنا. ربنا تحمل علينا إسرا كما حملت على من قبلنا. ربنا تحملنا ما لا طاقة به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا قبل كان رحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم. أهل الدعوان الحمد رب العالمين. الفاتحة.